that shore, and the sand will hold me. The water and sky, reflection in my eye, and it's true, so true. That my life is a seashine. Is a seashine. Is a seashine. Is a seaside. Is a seashine. Is a seashine. Is a seashine. Move along as the birds sing, running from the dark clouds and hard rain. I miss you, your color. Feel like I'm going coasting on a riptide. Thinking about your love like a day and night. Kiss you when you're gone. The water and sky, reflection in my eye, and it's true, so true. That my life is a seashine. Is a seashine. Is a seashine. Is a seashine. Water and sky. Water and sky. Water and sky. Water and sky. 잘 먹겠습니다. 이거 우동면 새로 사본 거야. 먹어봐. 어떤가? 평이 되게 좋던데? 이거 맛있어? 우동면 따로 산 거야? 응. 면이 다르네. 일식집 우동면이야. 그치? 포장지에 일본어 막 써있던데 원래 일본 거 같아. 다르네. 엄청 다른데? 내가 딱 먹고 싶었던 맛이야. 너무 맛있다. 너무 많이 했어. 맛있다. 옛날에 일할 때 꼭 겨울마다 먹으러 갔는데 찾아가지고 막.
먹어볼게요. 이렇게 안 줘. 오늘 이 집이 좀 맛있는 것 같아. 왠지 같은 양념에 이것만 준 것 같아. 김밥도 괜찮네. 짠하려고 들고 있던 거였어? 응. 잘했어. 매워? 맛있어. 응. 갑자기 비빔면 너무 먹고 싶었어. 이 카드 봐 오빠. 여기 카드 달려있는 카드 스티커야? 이 안, 진짜 그거 카드 썼나? 이 안에 카드 쓴 거 같은데? 대박이다 진짜. 뭐야? 너무 귀여운 거 아니야? 편지 썼어. 여기 밑에 호이도 그려줬어. 우와, 얘 진짜 잘 만들었다. 파는 거 같아. 그러게? 뜨개질을 한 거야? 너무 잘 만든 거 아니야? 그니까. 너무 많지? 너무 많네. 내가 할까? 아니야? 이걸 먹겠다. 수저 같은 거죠? 고춧가루가 많지 않은 걸까? 많지 않아. 막걸리 못 꺼낼 수 있겠어? 고기가 너무 많아. 이게 두부김치인지 고기김치인지 모르겠네. 모 유튜버가
돌. 너무 애정이 넘치시는 거 아닙니까? 그럼요. 짠. 짠. 맛있네. 맛있다. 진짜 먹습니다. 오랜만에 먹었어, 막사. 맛있어? 응. 바삭해? 오빠가 전에 진짜 잘한다. 나는 전 진짜 집이나 못하는데. 차릴까? 그냥 따라하는 거야? 이런저런 이유로 오빠가 내가 더 오빠한테 뭐 요리 해준다를 말하잖아. 물론 저는 오빠가 하고 이건 내가 했지만 오빠가 해주는 거 먹으니까 더 좋네. 우리 바꾸자. 그럴까? 오빠가 요리하는 모습을 보여주자. 지원함이야? 응. 지원하면 대학 연상 10개 중에 8개는 실패. 그럼 짠. 짠. Time of the year now, falling in love. Brings you good cheer now when I miss you. It's always above. Can you Santa driving the sleigh, or was it the Grinch and he got away? Cabins alone, not acting afraid. Never get a white Christmas, but today. Snowflakes falling down, it's Christmas time, but you're not here right now. Put up the lights, the candles on the mantle, they don't flicker like they used to. With the snowflakes falling down, it's not Christmas time without you. No, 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 no. It's been a few years now, and this cold town is not quite the same. I wish you were here now, by the fire, stuck in the rain. Can hear Santa driving a sleigh. Or was it? 완전 다 냉장고에 있는 거. 대충 때려 넣어가지고 원래 얘는 좀 쏟아질 수 있어. 조심해. 그래서 어떻게 먹어야 되지 싶어서. 한 입 크기로 자를 걸 그랬나? 맛있어? 맛있냐? 요거트도 넣었어. 리조또 먹는 것 같아. 약간 맵다. 할라피뇨 들어갔어. 할라피뇨, 하몽. 하몽이 들어가 있어? 하몽 한 장 남아 있어서 아마 한 개만 들어가 있었을걸. 이거에 들어가 있나? 하몽 특유의 그 청국장 맛이 나. 여기 양파랑 이런 거 야채 치워줘야 되는 거 아니야? 호이 방으로 꾸며줘야 될 듯.
먹어봅시다. 잘 먹겠습니다. 약간 떡진 것 같아. 원래 쌀국수면은 잘 떡지. 팟타이 맛이 난다. 피고인은 이미 진술 과정에서